نويت التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكرة والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Rasanya halaman 31 lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bih. Masih membicarakan bab mubtada dan khobar. Ulang sedikit lah. Jadi mubtada semalam isim yang marfu yang sunyi dari amil-amil lafziyah. Sedangkan khobar di bawahnya itulah khabar. Khabar itu adalah, khabar mubtada ialah isim jua, hukumnya rafa, disandarkan kepada mubtada. Nah, maksud disandarkan itulah ia menjadi pelengkap bagi mubtada. Kada sempurna mubtada bila tidak ada khobar. Nah, ulanglah. Ini sambil-sambil diulangi ya lah. Anu, sambil lah kita muzakarah di anu, di pesantren mana dulu sebelum mahasiswa nih? Iyalah. Tapi di apa nih, di Kandangan nih anu kah? Di wadah nang Ustaz Sairaji atau nang guru Sairaji atau nang di anu, Guru Kapuh kah? Oh, Darul Ulum, ya, ya, ya. Rasanya buhan kami di Raudhatut Thalibin tuh banyak ke situ. Nya anu maambil S1-nya tuh pang. Rasanya nih beberapa 2 tahun terakhir nih kada kawa lagi sejajar. Ada masalah sedikit di apa ya, persamaan, selalu kada kawa lagi jar nang sebegitu mudahnya tuh nah. Jadi wajib ini bilang anu dah. Kayak itu dah. Dulu nyaman saat sebulan sekali ini masih kawa sebulan sekali atau seminggu sekali kan, yang akan datang bisa ada kawa lagi jar. Lalu ini harus ke STK lagi buhannya dah kan, kerja sama STK. Apalagi tempat aja lagi. Padahal nyaman dulu ulun semalam tuh dah. Mudah banar dipermudah oleh apa ya, oleh buhan dusin-dusin nang kita nang pesantren nih. Cuma karena aturan pemerintah lu yang ngalih ai. Nah lah, jadi mubtada secara isim secara garis besar adalah kata benda lah secara garis besar. Sebenarnya kada isim aja pang, kada apa nih, kada kata benda aja pang. Apa tuh, kayak damir masuk aja han. Nah, kemudian khabar semalam adalah kata benda jua, hukumnya rafa, lalu ia disandarkan kepada mubtada atau pelengkap bagi mubtada. Bila kadada khabar, maka mubtada ini kada sempurna. Nah, lalu semalam kalau di bagian kita Kalsel lah atau bagian Banjar ini, biasanya kalau mubtada tuh bermula. Nah, bermula tuh istisnaf. Bermula Zaidun. Nah, bila kawa bermakna bermula itu sebagai apa ya, sebagai anu aja. Karena amilnya tidak bermula pang. Di pamulaan maksudnya. Bermula Zaidun, nah, yaitu, nah, yaitu tuh tambahan jua tuh, mempermudah bahwa yaitu itu adalah khobar. Kalau di pesantren bisa kayak itu rajin lah. Kalau kita di umum tuh terjemahan bebas pang. Nah, bermula Zaidun yaitu berdiri. Itu. Teruslah halaman di bawahnya. Bermula khabar itu harus sesuai dengan mubtada. Baik mufrad, tasniyah, jamak, muzakkar, dan muannas. Bila mubtadanya mufrad, maka mufrad jua. Ini kan Zaidun ini satu orang Zaid berdiri. Ada pulang Zaidani. Nah, ini apa nih? Anak angin tuh nih. Zaidani. Nah, dua. Katakanlah makna dua itulah tambahin apa nih? Alif dan nun lah. Setiap isim tuh tambahin apa nih? Alif dan nun. Nah, tuh anu tuh. Apa nih? Kaidah Kaidah umum nang paling nyaman di anu. Makna dua ini paling nyaman. Maka kaimun tuh jangan lagi kaimun. Harus tambahi dua aja, qaimani. Nah. Apabila ada kayak inilah Zaidun qaimun. Nah, ini sasat ini. Jadi kajian-kajian sasat itu bila ada nang kayak ini inya. Kada kawa banyak kajian-kajian sasat tuh di ini pang inya bahasa Arab kada bisa kajian sasat tuh. Pandirnya aja harat. Tapi bila sudah ke apa ya, ke bahasa Arab anu, nah itu kawa sebab nang ilmu-ilmu kayak tauhid, tasawuf, bila cuma tulisan-tulisan bahasa Indonesia nang kadada asal jelasnya itu kada kawa dipertanggungjawabakan. Tapi kalau bahasa Arab, asal nang mangarang tuh orang-orang yang ahli dalam ilmu nahwu saraf itu insya Allah tidak mungkin pemahamannya tuh melenceng karena sesuai dengan kaidah nang benar. Tapi kalau kayak nang bubuhan nang apa nih, kayak nang bubuhan apa ilmu-ilmu nang santak nang anu tuh biasanya rajin banyak anu pang bahasa Melayu atau bahasa Indonesia nang tidak ada dasar kaidahnya. Banyak dulu di Amuntai ini dulu ada ngarannya Abung Jayadi, Ultimatum Al-Quran judulnya. Sedikit cuma bahas buhan kakanakan santri aja bahasnya. Masalah membaca Quran salah, tajwid salah, kan. Kalau pemahaman kurang lebih aja pang. Cuma ada melenceng-melencengnya tuh karena inya kada tapi sambahyang. Anak buahnya bubuhan anu, bubuhan apa nih? Bubuhan Belanda lah banyak. Nah, di situ pang jadi nang kada bagusnya tuh balawan awan syariat. Orangnya sakti pang lah, kayak nang sakti itu bisa menghipnotis. Jadi kalau inya mubtadanya makna dua, juga makna dua. Bila inya jamak juga jamak. Nah, ini kaidah nang wajib tuh. Kada kawa lain lah. Misalnya jamaknya di buku tuh, apa tuh? Zaidun. Ini lalakian lah. Zaidun. Zaiduna. Qaimuna. Ini Bapak buang lah. Oh, merikit. Qaimuna. Nah. Qaimuna. Nah. Bermula seorang Zaid, berdiri dia. Bermula dua orang Zaid, berdiri berdua. Kada mau kan lah. Bermula dua orang Zaid berdiri. Siapa berdiri? Seikung aja. Ah, tertinggal kalau kan kabarnya harus menyerup apa, apa nih, menyesuai pang. Beberapa Zaid berdiri mereka. Nah, di mana dapat mereka? Karena maknanya apa ya? Maknanya banyak. Nah, kalau ini nyaman aja lah mencari apa ya? Atau misalnya kayak ini lah, jamak taksir apa bisa jua kan itu. Ini jamaknya jamak apa nih? Jamak muzakkar salim. Nih, katakanlah jamak muzakkar salim itu apa nih? Waw dan nun. Kalau ini alif dan apa, alif dan nun. Ini lah rapak tuh lagi mengatakan lah punya alamat pertama kedua tuh harus dinyatakan tuh. Kan nang rapak tuh lah mun kada dhammah atau ulang nih alif atau waw. Ha, ini itu dinyatakan ikam. Kami lagi bari belajar tuh dasar anu pang pamulaan nih paham aja dulu. Beta ke kamar bisa kada ingat pulang. Jadi biasanya tuh rancak apa nih? Rancak maulangi dan rancak latihan. Nah, kita sementara latihan kurang. Makanya nang Bapak minta tuh ya nang nukar apa? Khalil Banin karena sebuting lagi lah Sarah Sitin tapi nang kada bebaris. Itu sambil maanu baris kena. Jadi nang kita pelajari itu paling nang kita belajar-belajar aja. Kalau nang ke dalam tuh kena maksudnya tuh nang belum kita pelajari itu menyakitkan kepala kena. Jadi misalnya kan nang belajar hanya lah nang isim kah, fi'il kah, huruf. Sudah kau tuh sudah dipelajari dah. Kalau wani mah dah kan huruf, napa ciri-cirinya, ciri-ciri alamat pertama dan alamat kedua. Nah, itu sudah belajar dah. Nah, paling jadi napa nya nih? Ditanya belajar lah jadi napa? Jadi pelaku, jadi fa'il, napa lagi? Jadi mubtada dan jadi khabar, tiga buting ja hanyar. Nah, jadi sisanya itu kaina aja nang lain-lain. Karena bila sudah masuk ke anu hanyar kita apa ya marasuk-rasuk. Nah, ini sudah kawa dah belajar apa yang membaca kitab karena masuk udah kiam ke sini nih. Jadi apa ya sekarang sudah masuk dengan tah. Kalau semalam tuh Baca. Nih simpel huruf fi'il aja. Kenapa ya? Tandanya pertama dulu ada nang mudhari'ah atau di belakangnya ada huruf apa? Huruf apa ngarannya? Huruf ta nang berubah-ubah. Ini kan ada qablu ta wan qablu apa? Ta taknis malam gitu. Nah, tuh kawan datang tuh. Si anu, orang saja leh, kelas 3 ini siapa ngarannya? Nanda. Ah. Oh. Ada orang meninggal. Ya, ya, ya. Kada kawa ai. Anu orang meninggal. Kalau bibiniannya lah Hindun. Nah, ini Hindun nih mun dilihat tuh lah Hindun nih laki binian nah. Hindun, Hindun. Kalau dilihat kalimatnya adalah lalakian, tapi sebenarnya ini ngarannya taknis makna ngarannya. Zainab tuh laki bini kah? Binian. Padahal adalah tanda bibiniannya lah. Kadada, tapi tandanya bil makna, dengan makna. Ada jua lalakian ngarannya Talhah. Talhah tuh laki bini kah? Zaman Nabi itu Talhah ada kalau Talhatun, Talhatu, Talhah. Nah, Talhah. Ada sahabat Nabi ngarannya Talhah lah. Nah, laki bini kira-kira nah. Ternyata lalakian tapi bil makna jua, walaupun pada zahirnya terlihat kayak bibinian. Pang ada aja ya, nang mengawani Nabi ka mana tuh bedagang siapa ngarannya? Maisaratun lah, Maisarah. Kalau kita Maisarah bibinian di sini. Dede nang ngaran Maisarah lakian di sini. Tawakan urang Maisaratun. Nah, laki bini nah. Binian, tapi zaman Nabi adalah lakian. Nah, tapi bil makna. Sama ya nih Hindun nih lah. Hindun nih ya lah kisah anu lah, kisah yang memakan jantung siapa tuh? Hamzah. Nah, mungkin barakah manggugut nang itu kalau jadi masuk Islam. Itu masuk Islam sidin waktu nang anu, tapi apa ya, masuk Islamnya tuh dengan berbagai apa nah, nang proses pemulaan tuh pembenci dulu, tapi ternyata apa ya, diberikan Allah hidayah. Qaimatun. Nah, nah. Qaimatun. Nah, bila sini bibinian, bibinian, bila makna satu, makna satu. Itulah. Bila misalnya makna dua, itu apa bacanya tuh? Hinda nih. Ngaran urang jadi anu nah, Hinda nih. Nah. Kalau kita anu, apa nih, basahid nih, kalau saraf ini isim apa kira-kira? Kan saraf tuh masdar, isim, isim, fa'il, maf'ul, isim apa lagi? Isim makan, isim zaman, awan isim alat. Kira-kira ini nah. Qaimatun ya. Isim pelaku atau isim fa'il. Fahuwa qaimun, qaimani, qaimuna, qaimatun nomor berapa? Ampat. Ini segini bibinian lah, karena ini bibinian bang tadi. Jadi Hindun berdiri. Dua orang Hindun qaim nang terus dan disarapakan tuh. Qaimatun, qaimatani, qaimatani. Nah, mana dua lah? Nah. Lalu Hindatun. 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 Qaimatun. Nah. Hindatun qaimatun. Nya kan ini pang lah biasanya nih kan. Hindun berdiri. Berdirinya nih karena ini sorangan, maka berdirinya juga harus makna sorangan. Kalau ini Hindun, dua orang Hindun berdiri, maka berdiri ini jangan makna seorang, karena nang berdiri dua orang, kada mau parnya lah. Hindani qaimatun. Sedangkan berdiri nang napa nih awal-awalnya itu dua orang, keterangannya seikung, kada mau, kada rasuk teh. Kalau ini kan rasuk ai, ini dua pang. Si Hindun, dua orang Hindun, napa keterangannya? Qaimat, qaimatani, berdiri keduanya. Jadi pas duanya seikung, Apa nih, apa nih? Babagi sikung surang keterangannya. Bila nang ini pas haja sikung-sikung. Nah, ini nah, ini misalnya andai kata hindunnya ini beberapa orang balima, ini berarti balima jua toh. Itu. Jadi lah bila di mukanya makna satu, makna satu, bila makna dua, makna dua, makna tiga atau lebih, makna tiga atau lebih. Bila lalakian, lalakian, bila bibinian, bibinian. Nah, itu ada kesesuaian dan itu aturan baku mulai zaman lagi bahari dah. Bila ada nang maubah, berarti taubah tu Quran tu. Dan ini berasal dari Quran pang jua anunya, Quran hadis. Orang belajar nahu saraf nih sagan mangkaji Quran dan hadis. Jadi bila ada lah bubuhan nang kajian-kajian tuh, balapah-lapah sakulah orang nang iyanya awan Allah Subhanahu wa Taala. Kaya orang sakulah tuh nang kada pintarnya saikung. Orang mangkaji Quran tuh napa sagan makrifat awan Tuhan gitu. Jadi bisanya aja nang kaya itu lah mahina banar bubuhan nang orang sakulah-sakulah tuh. Nang atau sambahyang no balapah jua ba anu, tapi sampainya kada. Han, nya itu lah biasanya. Padahal dengan ilmu tuh kada mutlak harus nang kaya inya tuh akalnya tuh. Bagawi kulir tapi, bagawi kulir bapikirnya aja ada. Nah, ilmu-ilmu nang kaya itu bapikirnya aja tapi bagawinya kada. Nah, sebelah pulang lah. Nah, itu contohnya lah. Sahid contoh Zaidun qaimun. Zaidun isim. Alamat pertama dun tanwin. Hukumnya rafa. Mahalnya kadada. Listnya tuh jadi apa dia? Jadi mubtada. Amilnya pang siapa yang menyebabkan jadi mubtada? Ibtida. Nah, ibtida nih ya mana bermula. Orang kita Kalsel, orang kita Banjar nih bermula aja. Tahu di Jawa lih ada itu ya? Asal di lih. Tahu di anu pang, ha, asal di lih. Kita Kalsel nih aja nang, karena itu mempermudah untuk memaham bahwa itu adalah mubtada. Nah, kalau di dunia umum kadada bermula-bermula tuh. Lihat di buku-buku tuh. Nah, terjemahan bebas, tapi bila antum itu bisa nahu saraf, jangan menghilangkan bau-bau nahu saraf itu. Nah, itu jangan dihilangkan itu. Karena pemahaman itu akan berasal dari terjemahan itu. Jadi terjemahan itu terkadang lah nya terjemahan bebas tuh sepalih ada nang kada terpikirakan nahu sarafnya. Nah, lalu orang-orang nang memaham Quran tuh dengan terjemahan saja, maka bisa sesat tuh. Pemahamannya tuh bisa melenceng ya, nah. Sebenarnya dipaham tuh dengan nahu saraf sebenarnya nang bujur tuh. Jadi kada apa ya, kada menghilangkan nang anu, pemahaman nang dari para ulama-ulama kita nang tafsir tuh. Amilnya dun tuh dhammatun zahiratun karena mufrad. Qaimun pang isim tanwin rafa khabar mubtada. Siapa nang menjadikan jadi-jadinya tuh amil tuh kenapa jadi khabar mubtada? Si mubtada pang maulah jadi khabar mubtada tadi. Dhammatun zahiratun isim mufrad. Nah, oke ya. Kita masuk ke mana? Ada bukunya lah. Belum, belum. Ah, iya kah? Coba ada kata nian. Bila kadada, berarti taruh dulu lah. Kalau ya tadi ada, kira tadi anu deh nih, berapa hari jahnya datang? Saminggu, ente sana mamasan hari apa? Malam Kamis malam, Pak. Oh, Kamis berarti yang akan datang Kamis leh. Ah, iya, iya. Kalau wipernya ada, sudah ada. Nah, maksudnya lagi kena ya tadi, nyaman tuh kamarnya gaya Taqrib nang mana yang bajuri. Atau bisa aja nang syuting nang anunya tuh, salah sitin. Tapi nang kada baris. Rasanya asa kadada pang dia nah. Itu rajin manu mencetak seorang, menulis seorang, lalu kena hanyar jangan dibarisi. Nah, jadi antum tuh kena belajar sambil membarisi. Itu. Bila kadada kena dulu lah. Tuh sambil manu ya, manu nahu sarafnya. Nah, bila kadada latihan kita nih belajar terus habis lah, mahapal kada suah ya Allah. Nah. Oh, ini kah? Hah? Kalau pada. Iya, halo. Mubtada ya, mubtada itu ada dua, pertama zahir, yang kedua dhamir. Semalam zahir itulah, ada pengingat lah zahir itu lah, zahir itu selain damir awan isarah semalam rasanya tuh. Isarah lain, damir lain. Zahir tuh. Mubtada itu lah di muka kita lah, bisa zahir seperti Zaidun, Fatimah, Zaidani, Zuyudun, Ada Fatimatani, Fatimatun. Itu zahir-zahir ngarannya. Damir pang, itu damir itu kata ganti. Rasanya nih munfasil kalo leh. Munfasil rasanya. Iyalah munfasil lah, munfasil tuh terpisah lah. Bila di belakang berait ngarannya, muttasil ngarannya. Bila di belakang lah kaya ana nih jadi ya han. Kalau anta jadi ka, kalau anu jadi na. Bila ana jadi ya jua nah. Anti jadi apa? Ki. Kalau hunna menjadi tetap aja di hunna saja leh. Naam. Ulang lah, jadi mubtada tuh bisa ana, caranya ada nyaman kita sambil latihan kam. Maksud latihan tuh menebak-nebak. Nah. Misalnya ana ya. Berarti kalau ini nah, lalakian bibinian kira-kira nah. Nah, saya berdiri. Cocok lah ini kira lah. Hah, berarti ananya tuh bibinian berarti teh. Ya Allah lah. Karena kan harus sesuai. Bila di sini bibinian pasti di sini. Sebab ana nih bisa untuk perempuan, bisa untuk laki-laki. Jadi bisa berpikir lagi, ana nih jar pang lalakian jar. Tapi di belakangnya bibinian. Oh, berarti kada cocok ini. Berarti ini saya nih adalah, saya berdiri. Qaimatun lah. Ya, saya berdiri berarti ini bibinian lah. Kalau sini pulang. Ana qaimun misalnya. Huwa barang ganti lah, huwa. Huwa barang. Huwa. Ini laki bini, laki oleh. Cucuk. Kaya bila ada nang kaya ini lah berarti sasat nah. Nah. Berarti kan sesuai. Misalnya hiya sini nah. Jah lucunya ini nah. Sedangkan bekisah pamulaan bibinian, tapi ternyata nang disandarakannya lalakian. Nah, ini kada cocok nih. Kada mau lah. Jadi kawa dipaham-paham sambil terkadang di kitab-kitab tuh ada rajin anu, bila kita jurang, makanya identik nang belajar nih kadada belajar tuh dari YouTube atau dari apa ya, dari Google langsung awan muttasil. Nah, itu nah ilmu nang kada kawa dicari bubuhan anu nih, bubuhan nang orang Kristen, bubuhan orang Yahudi mungkin ilmu muttasil ini cuma ada di Islam saja. Ada lah nang sambahiyang tuh lah ikam lah, nang belajar saurang kadada. Pasti anu siapa ya? Anu paguruan, paguruan ini pulang muttasil pulang sampai ka Nabi. Itu gin rajin terkadang muttasilnya tuh sepalih gurunya ada nang kada muttasil. Kada muttasil karena belajar di pasar. Maksud di pasar tuh mbah nukar kitab lalu membaca sendiri. Ilmunya mungkin masuk tapi cara-caranya tuh muttasil belajar di pasar haja. Nah, jadi sampai ke pasar. Tapi kalau nang bujur Islam tuh muttasil, muttasil, muttasil sampai Nabi. Sama ini, bapak ini muttasil ka pengarangnya jua, paguruan bapak. Jadi kan sidin belajar jua guru sidin. Nang nih apa nih? Pengarang apa nih? Di Sahabat Jing lah, Raja Rancak kalau lah. Apa ngarannya nih? Is'ab nih Jurumiyah Banjar, ya lah. Kalau di Jawa apa ngarannya? Imriti kalau salah. Kalau Imriti itu Arab lah. Nah, itu Imriti itu mun di TV-TV aja atau di anu aja diperlombakan orang banyak lagu-lagu, kalau kita ngini Jurumiyah Banjariyah. Jurumiyah Banjariyah. Nah, oke, naam ya. Jadi mubtada itu bisa apa nih? Isim berupa isim zahir. Isim zahir itu selain damir dan isyarah. Sedangkan anu bisa juga damir. Nah, bisa damir, bisa isim biasa. Contohnya Zaidun qaimun, non zahir, Zaidani qaimani, Zuyudun qaimuna. Ada Zaiduna, ada Zuyudun lah. Zuyudun ini jamak taksir, soalnya jamak taksir itu bahasa kita jamak nang kada beraturan. Dan itu sulit kecuali Anda hafal. Kami aja itu pang lah. Karena karancakan apa ya, karancakan belajar bahasa Arab lalu kada beristilah fi itu padahal selalu hafal lah kada suah. Ada fi pada di kada suah mana sakali mendebit dua tiga kali ampat kali kada suah lagi debit. Kenapa ya? Karena sebenarnya itu tahayau. Ada yang ini kita ngalih mahayau di umum nih. Napang belajar bahasa Arab kakak itu aja ngalih panyudur-nyudur. Jadi mbah Google lagi, om sang siapa nih? Nang apa ya nih? Trek apa nih? Nang di apa, di foto tuh kaluaran apa nih? Terjemahannya. Ah, nyaman banar wayahini, tapi tetap aja sasat jua. Apa yo? Karena tidak ada guide, pembimbing. Pembimbingnya tuh Anda kada ada bisa belajar nahu saraf, ngalih kena. Bisa pemahaman tersalah-salah artinya. Artinya ini banyak leh. Pi itu aja pada di adi, nah apa-apa lagi, jadi bingung, nah mana nang cucuk nih. Nah, karena tidak ada pembimbing. Andai kata ada ilmu saraf nahu, tanyaman sedikit. Jadi marasuk-rasuk aja lagi. Sedangkan mubtada damir ya, ana qaimun, anta qaimun, nahnu qaimuna, ana qaimatun, anti qaimatun, hunna qaimatun. Ya. Nahnu ni lah bisa bukah ke mana ya? Kalalakian bisa bukah bibinian. Nahnu. Nahnu tuh kami lah. Oke. Kada ingat belajar taharap kita leh. Sarap kena bareng lah. Habar mubtada pulang nih, si habar pulang nah, tadi mubtada dah. Oh, habar terbagi dua sekalinya jua. Satu habar mubtada, habar apa tuh? Habar mufrad. Nah, ini mufrad awan ghairu mufrad lain pulang lah. Kalau mufrad tadi makna tunggal satu. Ada maksud mufrad itu bukan jumlah, nah. Habar ada dua. Pertama habar mufrad, dua habar ghairu mufrad. Kalau mufrad tuh maksudnya adalah bukan jumlah dan bukan pula syibhu jumlah. Syibhu itu artinya menyerupai jumlah. Jadi ada jumlah asli, ada nang apa nih? Kaya-kayanya, kayanya kaya apa ya? Kaya jumlah. Jadi syibhu itu menyerupai lah, menyerupai jumlah. Seperti Zaidun qaimun, Zaidun qaimani. Ai jar Zaida kana tuh pa ai jar anu jar. Makna dua jar. Nah, ini bukan masalah nang, bukan maknanya nang dicari, tapi karena jumlah itu anu, struktur kalimatnya. Nah, itu mas struktur kalimatnya tuh. Ini struktur kalimatnya masih satu-satu aja masih. Belawanan lah Zaid, dua orang Zaid, dua orang berdiri. Masih satu apa ya? Belawanan masihnya. Zaiduna qaimuna, masih satu mufrad lah, masih jumlah, bukan jumlah. Nah, yang kedua, habar ghairu jumlah. Habar yang jumlah atau syibhu jumlah. Kita ambil contoh lah misalnya lah. Mana ya? Nah, beberapa lah. Ini mabes belawan syuting nah. Ini naruhlah, nah. Habarnya mufrad, ini habar mufrad. Mufrad. Mufrad ini tunggal pang ngarannya. Kemudian nang kada mufrad kita gantilah qaimun, hiya ini kita ganti manusia aja nah. Zahir aja. Misalnya Zaidun. Kenapa jadi Zaidun tarus jar? Kada si Udin, kada si Umar, kada si anu, Zaidun. Napa lagi Rijan? Amar anu rancak di anu tuh. Itu ada kitab napa bah kada ya pernah ada nang anunya tuh, hikmahnya tuh ada. Jadi setiap ulama-ulama lagi itu sudah orang sudah apa ya, sudah dipikirakan lah pacangan ada manusia-manusia yang protes kena. Cuma kada tamuakan menjelasakan orang sana. Biasanya dijelasakan tuh karena bila sudah terjadi huru-hara hanyar keluar tuh anu tuh. Nama mutus nang mau tuh bubuhan ulama tuh jua akhirnya manunya tuh. Ada orang lagi bahari lah, nah ulama bahari orang sami'na wa ata'na ada wahini banyak protesnya. Mbah tuh kan hanya dijelasakan, ih kayak itu kah, tapi kada memakai anehnya. Nah itu nang wahini mbah tahu tuh kada memakai lagi inya. Cakanya le mbah tahu memakai bagus, ini kada, dia memakai. Memprotesnya tuh pang harat luar biasa. Zaidun salah. Ini Zaidun qaimun mufrad maknanya satu. Nah, nang kada mufrad nah. Nah. Nah, ini banyak anunya tapi kada beisi lagi. Nah, ya lo. Kan. Zaidun. Kita ambil nang anu nang ba anu nah. Yaku, yak apa nah? Yaqumu, ya kalau nyaman lah. Yaqumu. Nah. Kanapa jadi anu, yaqumu nu dikata? Padahal sama lah pada sebuting-sebuting lain lah. Nah, gitu, hanya kan ada nang dua dan tiga. Sama lah pada sebuting-sebuting kalimatnya adalah sama. Oh, kenapa jadi jumlah? Karena ini sudah bukan lagi satu apa ya? Satu komponen. Satu komponen nih Nang kembalinya sebuting aja semestinya. Canya Zaidun, Zaidun berdiri. Selesai. Ada ini kada, Zaidun. Dia berdiri. Dua ada. Berarti apa ya? Berarti ini jumlah ngarannya. Maksud nang mufrad tuh lah kembalinya ini masih apa ya? Satu lawan satu. Nang anu pang jar pang, mana dua pang jar? Masih satu lawan satu. Ada ini kada, kembalinya ini apa ya? Dua sudah sini. Sini terdiri dari kata kerja dan pelaku. Jadi namanya jumlah. Nah, kaya apa no? Sasambilannya lah. Sambilannya nang sudah belajar tatawa ai ya lah. Tapi nang belum belajar nih anu ai lah. Sama lagi beda jua bila nang masih apa ya? Masih rada-rada kada jadi masalah. Yang penting dapat pahala lo ya Allah. Itu pang deh. Apalagi nang belajar nang anu tuh, nang belajar tuh umai. Bilang sakit kepala rajin. Apa yo nya ilmu tuh kaya itu pang deh. Bila kada taungkai wahini mudahan kaina taumpai, taungkai ya kalo. Misalnya Zaidun pulang lah. Zaidun. Nah, ini nang jumlah nah. Maksudnya tuh bukan satu lawan satu, tapi sudah ada berapa? Sudah kembalinya ini dua dah. Jadi kada cucuk lagi nih. Masuk kada cucuk tuh sebenarnya cucuk aja pang, cuma ini sudah ada beda tambahan deh. Nah, gitu. Misalnya Zaidun fid dari. Fid dari. Nah. Nah. Bermula si Zaid berada di dalam rumah. Nah, beradanya adalah sini kira-kira lah. Nah, bapak lah. Ini artinya kan Zaid dalam rumah. Beradanya, napa aja pian manambahi waninya berada jar. Oh, itu napa ya? Karena ada di sini dibuang urang sini nah. Kan tadi kini kisahnya karena bila habar tuh pertama kata benda, adalah kata benda sini lah. Kada cucuk kata benda, dari benda saya ke sini nah, lo. Nah, nang kedua harus napa ya? Nang napa nih? Nih. Rafak. Jih, mana sebubuting ada rafak sini jih. Ah, berarti lain ini pak aja. Betul pulang apa ya? Ia harus berhubungan dengan Zaid atau melengkapi si Zaid. Maknanya tuh harus lengkap. Amun katanya lah Zaid di rumah, maka yang paling bagus bermula Zaid yaitu berada di dalam rumah. Berada itu anu karena itu pada hakikatnya sebenarnya ada urang tuh di situ. Bahasa Arabnya di nahu rajin kainun atau mustaqirrun ngarannya. Berada. Nah, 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 nah. Fid dari tadi lah. Mak, hilang terus nah. Nah, ini harus nih. Fid dari. Fid dari. Nah, jadi karena sebenarnya sini ada nih. Jadi nyatakanlah. Jadi sini ada sini dalam kurungnya nih. Bahasa Arabnya ada mustaqirrun, ada kainun. Kainun ini berada nih. Atau adalah ya jua. Nah, kainun. Jadi kira-kira cucuk lah ini lah. Zaid berada. Kada paham aku itu. Nang bagus tuh fid dari, maka fid dari itu seolah jadi keterangan ini bakawan, ini bakawan deh, bakawan deh ini nah. Nah, ini mati seorang, mati seorang tuh artinya tuh sudah di utak kita deh. Pokoknya bila apa nih jar huruf apa nih? Huruf jar awan nang di belakangnya tuh pasti ada kainun atau mustaqirrun. Nah, bahasa Arabnya lah mustaqirrun, mustaqirrun. Amun di pesantren apa nih mustaqirrun aja apa nih? Napa mustaqirrun ternyata di pesantren aja? Tetap jar aja. Ha, tuh kada paham lah. Padahal yang nyaman martiakan apa ya? Berada atau adalah paling nyaman. Ini mustaqirrun nih. Berada atau adalah. Nah lah. Zaid berada, bermula Zaid yaitu berada di dalam rumah. Jadi beradanya ini kita menambahi seorang. Karena ini jadi habar. Nyatakanlah habar itu adalah kata benda satu. Napa harus apa nih? Rafak. Mbah itu pulang inya nih pelengkap atau menyempurnakan kalimat di muka ini. Sedangkan kainun ini kada lengkap belum, kada bakawan awan ininya. Lalu ini dibuang urang. Namanya jumlah ini. Nah, ini agak rumit sedikit lah. Nang paling nyaman yang ini nih. Nyaman. Ini tadi pada hakikatnya tuh yaitu ke dalam tarus nih. Nang sebujurnya tadi lah, kena lah, ini tutup kena nah. Nah, tutup nah. Nah. Zaid di dalam rumah. Mana maka jar nang anu habar tuh harus napa ya? Harus napa? Isim. Napa lagi? Ini napa nih? Rofak. Mana aja kadada aja. Oh, itu karena pada hakikatnya ada inya, cuma kada diandak urang. Karena ada nang kada pantas di situ pang. Nah, gitu. Namanya nih jumlah lah. Jadi jumlah jar dan nang dijarakan majrur merupakan khabar gairu mufrad atau bukan lagi tunggal, tapi karena sudah beberapa nang kembalinya ke sini. Jadi ini apa nih, khabarnya nih anu ai, bahasa kita tuh khabarnya tuh kababanyakan maksudnya kaitu nah, nyaman lo dipaham lah. Ada ini kan sebuting-sebuting, khabarnya sebuting-sebuting nyaman kalo. Ada ini khabarnya ini banyak deh. Khabarnya ini beruntun. Apabila ditinggal sebuting kada kau paham khabar nih. Sebab khabar ini lah wajib menyempurnakan pahaman nang apa ya? Mubtada. Kalau ini nyaman lah, Zaid badiri, selesai. Kalau ini pang, Zaid di dalam, berada di dalam rumah. Nah, bermula Zaid, khabarnya apa? Inya tuh jadi di dalam rumah jar. Nah, jadi berada di dalam rumah tuh banyak keterangannya. Banyak keterangan tuh karena jumlah ngarannya. Kaya apa kira-kira? Hah? Nih. Pokoknya, kaya apa? Ya, latihan karena coba kita lah latihan nih. Berarti minggu depannya ada lah. Hari apa? Hari Kamis. Nah, mudahan datang. Tapi jarang aja manipu Allah sope nih. Asal bayar aja. COD kah atau sudah kirim udah? COD. Ada soal tuh bila limpah ada pada setengah juta, nya ada mau COD kam. Ada mau lah. Ada mau, ada kami coba di sekolah salam tuh nang nukar tunggul mic lah, Ibu. Ada mau mic COD-nya. Sudah 400 ke atas deh. Cucuk ada maunya. Harus apa nih, harus kirim transfer duit berdahulu. Ada pertanyaan kah? Jam berapa dah, anak? Berapa menit lagi? 45 menit ya. Berapa? Masih ada? Oke, baik. Nah, itu nanti di buku lah. Mufrad itu menyandarkan makna khabar yaitu pada isim. Isimnya langsung jadi khabar. Jadi satu lawan satu lah, baik maknanya dua sepada dua, beberapa seberapa, tidak ada kata-kata lain. Kayak itu barang senyaman lo, tidak ada kata-kata lain. Tapi kalau ini sudah apa ya, melibatkan beberapa ada kalimat, palingnya kata kerja dan apa ya, dan pelakunya. Betul pulang, huruf jar dengan majrurnya, betul kan pulang, mubtada awan khabarnya. Jadi apa ya, berjumlah banyak itu dah. Nah, itu ngarannya habar jumlah. Nah, supaya mudah pulang, habar jumlah itu maksudnya apa lah? Nah, lihat ya. Habar gairu mufrad atau jumlah biasanya menyandarkan makna habar tuh yaitu jua sama lah, tapi pada fi'il, pada kata kerja dengan pelakunya kan, atau huruf jar atau zaraf. Zaraf tuh, zarafnya lah, zaraf tuh anu, kata keterangan tempat dan kata keterangan waktu. Semalam misalnya ala, bukan ala, amama, depan, di depan. Misalnya tuh anu lah, kalau waktu, Bang, pada waktu siang hari, malam hari, nah itu keterangan waktu. Atau an tambah fi'il atau isim, tetapi isim tersebut tidak dapat langsung jadi khabar karena jadi mubtada sani. Nah, mubtada sani pulang. Contohnya lah, Zaidun. Nah, ini di umum semalam banyak nang kada paham ini nih. Sudah anu, sudah beberapa keterangan tuh pang. Bapalah kalau manjelasakan di pesantren pada di umum nih. Di umum nih anu, bila di anu kan nang anu nih, bermula-mula tuh maulah hual. Kada paham ya. Harus terjemahan bebas. Tapi kalau sebenarnya lah, kita di umum nih kekurangan jam murah ya. Sebenarnya caranya dijelasakan satumat lalu dianyaki, cepat bisa. Sama jua anunya tuh. Sebab di pesantren tuh matematikanya pesantren ya nah saraf tuh. Sedangkan di umum dasar matematika asli. Zaidun. Apa tuh bacanya tuh? Zaidun abuhu ya, abuhu alimun. Alimun. Nah, banyak kalo, Dil lah. Nah, ini nah kenapa jadi disebut bukan mufrad atau jumlah, karena mereka sudah banyak adalah abuhu alimun. Padahal kenapa jadi hu? Karena kalau Abu Zaidin membuang-buang apa ya? Membuang-buang kalimat. Nah, itu orang Arab lah jadi kada hendaknya. Kalau kita lah kada kawa dibuang-buang. Kada kawa dibuang-buang. Sebab nyanya itu anu Indonesia ini bingung. Nya mereka kah? Nya dua orang kah? Misalnya lah, saya pergi dengannya. Kalau bahasa Arab nya tuh saikung kah badua kah? Ada huma, ada hu, ada. Tapi kalau Indonesia nyanya tuh kada tahu belum. Apakah dua orang atau seorang, kada tahu. Nah, jadi bisa sasat. Tapi kalau ini kawa nah hu, oh, hu ni lah saikungannya. Bila huma nya jua tapi nya badua. Bermula Zaid, habarnya bermula abahnya alim pang. Kan itu. Jadi ini ada dua lah. Nih mubtada. Ini pang. Ini khabar jumlah, ini mubtada pulang. Mubtada. Ini pang khabar. Jeh, mana khabarnya jar? Nah, digabung kaya itu kan nah. Ya khabarnya kan khabar, maksudnya khabar sani, khabar syuting aja. Khabarnya nih mubtadanya mubtada sani. Ini mubtada dua lah. Nah, dua itu barang lah, yang mana, yang mana? Nah, nah. Nah, ini khabar mubtada satu, mubtada dua, khabarnya tetap sabuting. Ini pang, kada khabar sani aja. Ini empat sini pang nih. Jadi khabarnya sini nah. Jadi gabungan antara mubtada khabar itu adalah khabar si mubtada awal gitu. Misalnya lah bapak buang nih lah nih. Nah, nah bapak buang lah. Nah. Nah, itu. Bermula abahnya si Zaid. Nih, kita ganti jalah Abu Zaidin alimun. Bermula abahnya si Zaid yaitu alim. Kan alim nih makna satu, makna dua kah? Makna satu ini berapa ikung sini? Saikung ja, dua pang jar. Abahnya awan Zaid. Lain, abahnya Zaid tuh saikung ja. Masa Zaid tuh iya jua dihitung kada tahu. Abahnya Zaid tuh saikung, kada badua kada. Jadi ini saikung, saikung. Jadi ini mubtada, mubtada apa nih? Mubtadanya makna satu. Ini pang makna satu. Sakalinya nah aja keluar pulang. Nah, berarti ini nah, kenapa jadi kawa di maka mubtada pang? Di mubtada pulang di muka leh. Kita lihati lah, kita lihati. Kenapa jadi kawa di makna, dijadikan mubtada? Pertama dulu Zaid itu adalah isim. Yang kedua apa nih? Rafa atau marfuun. Yang ketiga bisa bermakna bermula di awal kalimat. Nah, di awal kalimat maka ini jadi mubtada. Ini pang apa jar? Di belakang ada pang jar. Kada lagi di awal. Oh, ini tadi itu pang lah. Kawa dimaknai bermula jua ini nah. Nah, ini kalau marfuunnya atau rafanya dengan apa nih? Apa ya? Apa nih? Waw ya lah. Ya lah, ya lah. Nah, ini kalau waw ini alamat kedua. Kalau alamat pertamanya apa, Bu? Ingat lah. Alamat pertamanya apa kira-kira? Kan alamat pertama tuh bisa tanwin, bisa apa lagi? Isnad, bisa apa lagi? Alamiyah. Abuhu kira-kira alamat isim pertamanya apa kira-kira? Ayo. Abahnya. Nah, kata majemuk tuh apa? Apa ya? Abahnya rumah sakit tuh apa tah? Nah, idafah mubtada, apa? Mudaf dan mudafun. Nah, berarti ini abuhu ini alamatnya kenapa jadi menandakan kata benda atau isim? Karena dia itu alamat pertamanya adalah idafah. Nah, alamat keduanya tadi apa nih? Waw, karena rafa pang lah. Anu, mengitakan nang kaya itu, anu, insya Allah nyaman bila nang kaya itu ingatan kawa. Nah, latihan tuh penting. Jadi sambil betakun-takun kaya itu. Kalau di anu tuh rajin ya tak nang anu sambil bawa kan anu buku latihan salam. Tapi jarang kita menulis kayaknya. Kita langsung main aja, main apa nih? Main pandiran aja langsung. Mun manulis anu ai kalau langsung pulang. Kecuali ke rumah, ke rumah ada pulang digawi. Nah. Banyak gawian buhan kita nih. Ayo Pak, kira-kira kawa kah diingatakan nih? Ulang lah, jadi khabar itu ada nang satu lawan satu, walaupun maknanya banyak lah. Ada pulang mubtada tu, oh, khabar itu kada kawa lagi dimaknai beberapa, terjadi beberapa kalimat, komponennya ada beberapa deh nih. Kalau ini komponennya kan satu lawan satu aja nih, namanya mufrad. Kalau ini komponennya sudah beberapa dah, namanya jumlah atau menyerupai jumlah. Kayak apa kira-kira? Adakah pertanyaan dulu? Si anu bisa anu leh kuliah kah? Ya. Tadi mau berubah tadi. Khutbah di anu, Rantau Bujur tadinya. Tadi khutbah Rantau Bujurnya anu jadi bilal. Berarti bisa jadi anu belajar jadi bilal. Aku nanya mau jadi bilal ya. Kadang alih kada bilal nih mana. Asal makhrajnya bujur, kada usah pina bagus-bagus anak. Asal bisa mailuk-iluk suara kamu dia kawa. Nah, Rijal tuh nya kawa ya kan begitu. Asal makhrajnya bujur haja kawa buka. Handak membawa lo, tapi kada usah pang si anu, si anu udah belajar deh siapa Fajar. Handak belajar aja karena kalau apa begantian mun si Rijal terus semalam nawar sudah ada Rijal karena bisa bukan ikam pulang asal ikam belajar dulu. Belajar kadang lahir leh nya bacanya di muka ada dah. Apa nih? Nang tulisan nang Bilal tuh cuma jan bapak suah kejadian di Amuntai itu. Pas kada dibacaannya maka kada hafal, untung membawa nama nih yang Risalah Amaliyah nang Ustadz Khusairiyah tuh tak buka. Ada aja apa aja yang mau disusupan ya Allah. Yang penting membaca seorang. Nah, tak salah-salah lagi anu kada usah anu ini salah aja nang anu apa nih, apa ngarannya nih cedera nang anunya apa nih Jumatnya kan mencederai kan nang itu ada jadi masalah itu sunnah aja pang. Cuma kita ahli sunnah wal jamaah itu dimainakan karena memang apa ya syiar juga langsung. Nah, sekali lagi lah ulang lah terakhir. Nah, jadi tadi anu mubtada itu dan khabar harus saling persesuaian. Bila inya mufrad, mufrad. Bila inya tasniyah, tasniyah. Mana dua? Bila banyak, banyak. Bila lakian-lakian, binian, bibinian. Khabar pulang, khabar itu ada yaitu mufrad. Maksud mufrad itulah bukan jumlah. Maksud mufrad itu nya belawanan nih nah. Belawanan tuh ke satu lawan satu kaytu. Keterangannya ini kada banyak. Sedangkan jumlah itu apabila sudah apa ya antara mubtada dan khabar ini kada kawa lagi disatuakan karena keterangan di khabar ini sudah banyak dah. Namanya dalam ilmu nahwu namanya jumlah dan sibhu jumlah. Itu tuh keterangan Bapak tadi tuh supaya memahamakan apa ya kita warai dulu. Pokoknya bila banyak keterangan di sini berarti apa ya jumlah ngarannya. Nah, jumlah tuh karena ada dibagi pulang karena di bawahnya tuh ada dibagi pulang karena apa itu jumlah, apa itu syubhu jumlah. Ada pulang kena. Kalau ada contohnya kita kawa, contohnya itu ya baca di buku kan dan nyaman banar di anu di apa nih dipelajari nyaman. Apalagi Khalil Banin tuh bahasa Arab baris nyaman banar. Paling kita menebak-nebak itu mang dulu supaya buan pian nano lebih mudah. Nah, ya. Ada pertanyaan lah. Oke, itu ya lah. Ya, Pak. Ada pertanyaan kah? Kurang lebih lah ilmunya kurang lebih ya lah. Apa itu ya lah. Yang nama sarap nih itu Bang Das. Kenapa nih, cuma siapa aja itu pang buahnya rajin mendalami terlalu ke dalam-dalam tuh nah. Nah, itu bila sudah kita bila sudah banyak anunya dah. Nang kaya kawakib ke atas tuh nah ngarannya. Qatrun Nada atau Alfiyah. Itu sudah banyak khilaf. Paling bagus tuh anu aja gin bila sudah sampai apa nih nang muktabar itu anu kawakib itu paling muktabar dan seluruh dunia mengakui tidak ada pertentangan. Tapi kalau sudah Alfiyah sudah banyak bakalahian deh karena kaulani dua kalimat dua kalimat terus dua apa nih dua kubu dua kubu terus. Tapi yang paling bagus tuh ya tuh bila sudah kawakib tuh insya Allah nyaman aja deh. Kadang kali lagi itu tuh. Nah, ya mudah-mudahan apa yang kita pelajari menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita diberikan seiring waktu, seiring masa, kita diberikan kemudahan dalam memahaminya. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.